এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স। এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন। প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk bai yakho, norok aro jagao manwi manai rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk yakho, mega lucky draw bo tongnai aboni logio, hwnkhe norok kwcham rangchak swlaiwi kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai. Tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Anibo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe ta thang tongo Swarnakamal Jewellers o. Norok bo jotono phaibai di Dhanteras Dhan Samriddhi phro. Hambai. নমস্কার। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tipra Motha Tiprasarokni khorang wngwi bachai manya twi khe village committee ni chongbari khlainani muchungjakya haste haphang. Phiyaba abo hai khe Tipra Mothani khorangno muthubwi tonwi man glak haphang. Tiprasarokni manthaini bagwi choba khlaiwi thangnai Tipra Motha. Koktisal sanja jorao Chandra Moholo kaisa kokthum panda ringwi abo hai hinwino sejamani kok sakha Tipra Mothani ojamarok. Tangsal phungo Khowai Hatkata hatio kirimasingcha kaisa hor nangmani patimung. Khamwi thapla chakha khungba phalnok tei khungnwi tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha khungnwi fire engine. Koktisal horo samung sitra tangnairokni yago buwi bwtharjakha bisi 55 umorni khoroksa borok. Bini mung Konoilal Saha. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Patimung thaio tubujakha dog squad tei forensic team. Patimung Jirania thanani SN Colony amchaio. Tangsal phungo Notun Bazarni Jorjoria Garopara amchaio achomsa nokni kwmawi thangkha bisi 3 umorni khoroksa Tiprasa chwrai bwsa, mung Obinash Marak. Patimungni yagulo Notun Bazar thanao khlaijakha missing diary. Muisle kana bai se khogwi twlangjak khna hinwi Notun Bazar amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. ADC habango rang puisa kese kerengni khlaijakmani kok silchamung tisawi phainai 19 October salmario ADC ni kaibrwi chibrwi sub zonal o charge sheet yapharnai Jonojati Morcha. ADC habango achukmani yagulo jumla baji khlaiwi tongo Tipra Motha. Kokti salo hakotor BJP ni Jonojati Morcha ni achukphang MP Samir Uran bai khlaijak kokthum pandao kok sanani thangwi abo haino kok silchamung tisakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia. Bisini chiba habango tongmani jorao naslemungni politics simi khlaiwi thangsio yaksi bodol CPIM. Aboni bagwi haste gwnangwi Sahid Bedi simi swnamwi kwlangkha borok. Kokti salo Khowai Town Hall nogo luwajijak Hangkor Beremni Executive Conference pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee. Tabuk koktwma sukrubwi. Tipra Motha Tiprasarokni khorang wngwi bachai manya twi khe Village Committee ni chongbari khlainani muchungjakya haste haphang. Phiyaba abo hai khe Tipra Mothani khorangno muthubwi tonwi man glak haphang. Tiprasarokni manthaini bagwi choba khlaiwi thangnai Tipra Motha. Kokti sal sanja jorao Chandra Moholo kaisa kokthum panda ringwi abo hai hinwino sejamani kok sakha Tipra Mothani ojamarok. Jora laiwi thangmani yagulo Assembly election ni swkang Village Committee election khlainani bwkhakya hasteni chongmari bedek tei haste haphang. Chasalo chongmari bedekni saklaimungo abo haino koktwma ongkhorwi phaikha. Aboni bagwi patimungno belai sejamani kok sakha Tipra Motha. Kokti sal sanja jorao Chandra Moholo kaisa kokthum panda ringwi o patimungno belai sejamani kok sakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol tei ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma. Kokthum pandao ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma kok silchamung tisakha. Tipra Motha, Tiprasarokni bagwi khorang wngwi bachawi manya twi khe Village Committee ni chongbari khlainani muchungjakya haste haphang. Phiyaba abo hai khe Tipra Mothani khorangno muthubwi tonwi man glak haste haphang. Tiprasarokni manthaini bagwi choba khlaiwi thangnai Tipra Motha. Phainai 19 October salmario hasteni joto block amchaio khadumani panda khlainai Tipra Motha hinwi. আমরা বলবো যে এই village committee নির্বাচনকে এড়িয়ে যাওয়ার একমাত্র লক্ষ্য হচ্ছে যে তিপ্রা মথা যেন ত্রিপুরার তিপ্রাসাদের কণ্ঠ হয়ে দাঁড়াতে না পারে, এই কণ্ঠকে স্তব্ধ করে দেওয়ার একটা চেষ্টা। কিন্তু আমরা আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে রাজ্যের প্রতিটি মানুষকে এই কথা বলবো যে ভিলেজ কমিটিকে থামিয়ে দিয়ে তিপ্রা মথার কণ্ঠ প্রতিরোধ করা যাবে না এবং তিপ্রা মথা লড়াই করবে, লড়াই করে যাবে তিপ্রাসাদের অস্তিত্ব রক্ষার্থে এবং আমাদের সাংবিধানিক অধিকার আদায়ের লক্ষ্যে আমরা আন্দোলন গড়ে তুলব। আমাদের প্রেসিডেন্ট উনি বলেছেন যে আগামী 19 তারিখ অক্টোবর প্রতিটি রুরাল ডেভেলপমেন্ট ব্লকের প্রাঙ্গণে তিপ্রা মথা তার সমস্ত শক্তি দিয়ে আমরা আন্দোলন গড়ে তুলব এবং ইলেকশন কমিশনের এই সিদ্ধান্তকে প্রতিবাদ জানিয়ে আমরা আন্দোলন করব। Hasteni chongmari bedek tei haste haphangni abo hai selengma singsa tongmungno twiwi sejamani kok sakha Tipra Mothani spokesperson Advocate Anthony Debbarma. Phiyaba Tipra Motha Tiprasarokni manthai manya sak choba khlaiwi thangnai hinwi damrokmung rikha Tipra Mothani spokesperson Advocate Anthony Debbarma. Bahai khe development suppress, oppress wngwi tong tong. Kunu development wngya wngwi tong. Rang puisa kunu phaiya wngwi tong. Tar mane borokni je intention wngkha bahai khe suppress khai discriminate khainani. Wngkha miyani je notification omo wngkha emotional discriminations tei Tiprasano deprive khaimani notification omo. Wngkha obo hai khe State Election Commission notification khaimani, it is a totally violation of democratic norms. Tabok ta kaisa chwng nugo, borok sob somoi sao aro bo refer khaio je as per rule 4 TTAADC ni conduct election 1996, a jaga clear khe swijak tongo je with the consultations State Election Commission tai Executive Committee. Executive Committee of TTAADC tai state borok before the expiry of the tenure of the last elected body, abo se swkang joto process khaiwi je boni tenure expire wng thangkheno automatically election ma khlainai hwnwi sajak srai srai tongo. Hwnkhe ta kaisa borok boni notification o saka je borok TTAADC no consult khaikha hwnwi. Chini TTAADC 1 second phano a jaga consult khaijakya kuk. Hwnkhe borok aro je TTAADC ni bumung a jaga bo notification dao, itself is a violation and discriminating the whole process of the administration of TTAADC. Obo kaisa. Ta kaisa borok je sao aro Election Commission of India ano process wng tongo. TTAADC ni election kiba tabuk village committee election, it doesn't come under the purview of Election Commission of India. Omo totally under the purview of State Election Commission se. Hwnkhe tabuk chwng oro nukjago, omo bahai khaiwi chwngno borok notification sarwkha hwnkha khe a jagao kaisano bono reason, tei kunu reason kwrwi aro sao borok je bongni bumung tei 16,000 ni bumung kayani bagwi obono camp ABN hinwi sao. Hwnkhe tabukno jotono saimano, State Assembly election phai tongo 2023, within January, February, March. Hwnkhe bahai khai borok final list, voter list 5/1/2023 tikhlai hinwi saka. Hwnkhe omo it is a totally violation of the State Election Commission ni no. Hwnkhe aboni bagwino boni intentions chwng oro nukjakha je borok village committee election khlainani muchungjakya. Aboni bagwino tini chini oro president, chairman TTAADC ni, tei chini deputy CM, tei chini MDC, tei TWF, jotono oro tongwi tini declare khaijago je 19 tarik October o omo birat protest wngnai against the State Election Commission ni notification no twi. Bo jaga o wngnai? Sara Tripura o wngnai. Phiyaba Bidhan Sabha chongmari swkang Village Committee election khlaijakya wngmani patimungno twiwi Tipra Mothano karwi mungsa kok saliya eba khorang tisaliya hasteni tei kubun thwngkwrwng bodolni adongrok. Abono twiwi hasteni lukurokni khao achaikha tini dal bidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Tangsal phungo Khowaini Hatkata hatio kirimasingcha kaisa hor nangmani patimung. Khamwi thapla chakha, khungba phalnok tei khungnwi tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio phaiwi sokpaikha khungnwi fire engine. Tangsal phungo Khowai Hatkata hatini khungsa computer phalnogo puila hor bachamani koktwma. Aboni yagulo computer phalnok ganani khungbrwi phalnogo swlak horka hor jwlai. Patimungni logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio phaiwi sokpaikha khungsa fire engine. Hor bwtharnairokni logi logi kamini lukurokbo hor bwtharnani samungo yak rwlaikha. Phiyaba hor jwlaini phan aswkno kirimasingcha. Naite naite no khamwi thapla chakha khungba phalnok tei khungnwi godown. Abo hai kheno phalnok ganani khungnwi tongthai nogo bo swlak horka hor jwlai. Aboni paithago patimung thaio tubujakha tei khungsa fire engine. Phiyaba hor bwthar laite bwthar laite no khamwi thapla chakha. Ajoy Deb tei Mamta Deb ni khungnwi tongthai nok. Patimungo bebagwi crore kaisa ni manwi khwnwi khamwi thapla chakha hinwi sakha amchaini khoroksa borok. আজ সোমবার সকাল 10 ঘটিকায় আতকাটা বাজারের ঠিক 50 মিটার দূরে পাঁচটি দোকান এবং দুইটি বাড়ি পুড়ে ছাই হয়ে যায়। কী কারণে আগুন লেগেছে আমরা সঠিক বলতে পারছি না। এটা পুলিশ তো তদন্ত বোঝা যাবে কীভাবে আগুন লেগেছে। সেই পাঁচটি দোকান যে ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ প্রায় 1 কোটি টাকার উপরে। এবং দুইটি বাড়ি যে রয়েছে, অজয় দেব এবং মমতা দেবের বাড়ি একেবারে পুড়ে ছাই হয়ে যায়, কোনো জিনিস তারা বাঁচাতে পারেনি। পাঁচটি দোকানের বড় বড় গোডাউন ছিল, সেই পাঁচটি বড় বড় গোডাউনও বাজে মালের গোডাউন, সেই পুড়ে ছাই হয়ে যায়। ঠিক আতকাটা বাজারে 50 মিটার দূরত্ব, অর্থাৎ বীরচন্দ্রপুর স্কুলের ঠিক সামনে পাঁচটি দোকান এবং দুইটি বাড়ি ছাই হয়ে যায়। এবং দোকানদাররা রয়েছেন শিপ্রা দেবের বিউটি পার্লার সম্পূর্ণ পুড়ে ছাই হয়ে যায় এবং বাপ্পা দেবের কম্পিউটার দোকান পুড়ে ছাই হয়ে যায়। নমস্কার। এখন তো দেখি এখানে সবখানে আগুন, আগুন তো একবার পুরা ছিতরে গেছে। মাল টুল বার করানোর কোনো ক্ষমতাই নেই। এখানে দোকান কটা ছিল? এখানে দোকান 10টা। সম্পূর্ণ দোকানই শেষ? হ্যাঁ, সবগুলো শেষ, একটাও নেই। ক্ষতির পরিমাণ কিরকম হতে পারে? হয়তো 30-35 লাখ টাকা সব মিলে। গোডাউন কতটা ছিল? গোডাউন তো আছে আপনার এখানে 10টার মধ্যে আটটা গোডাউন। আর বাড়ি দুইটা? আর দুইটা দোকান খোলা হয়, বিউটি পার্লার একটা আর হলো আপনার কম্পিউটার জেরক্স। Short circuit nangmani bagwino puila computer phalnogo hor bachamani koktwma. Phiya patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisal horo samung sitra tangnairokni yago buwi bwtharjakha bisi 85 umorni khoroksa borok. Bini mung Konoilal Saha. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Patimung thaio tubujakha dog squad tei forensic team. Patimung Jirania thanani SN Colony amchaio. আয়ো, তারা এখানে আয়ো। একটু আয়ো, তাই না? Koktisalo Jirania SN Colony amchaini Konoilal Sahani bihik jaitirokni nogo berainani thangjak. Aboni bagwi nogono saichungno tongmani Konoilal Saha mungwi o borok. Phiyaba tangsal phungo kamini borokrok bini nogo thangwi nukha. Nogono thwi chachar rwkhe klaijak Konoilal Sahani mangkwthwi. Abono nugwi logi logi Jirania thanani police no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Abo haikheno patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Saltang Hangkorni Additional SP Abinash Roy tei Jirania bwkhasteni SDPO Himadri Prasad Das no khobwi Jirania thanani OC Narugopal Deb ni twidulmung bai police tei TSR bahini. Thwinai Konoilal Sahani nokhlao klaijak mankha thwi nangjak mukur tei latha. Aboni yagulo patimung thaio tubujakha dog squad tei forensic team. Long list. তুমি যাও। আমি, ঠিক আছে। আজকে আমাদের কাছে একটা টেলিফোনিক ইনফরমেশন আছে যে এখানে সম্পত্তি স্কুলের পিছনে কানাইলাল সাহা নামে একটা লোকের মৃতদেহ পড়ে আছে। তো এই খবর পেয়ে আমরা আইছি, আয়া দেখছি যে ওনার ঘরের মধ্যে উনি নিচে পড়ে রয়েছে। তো আমরা এফএসএল টিমকে খবর দিছি, তারাও আইছে। ডগ স্কোয়াডের খবর দিয়েছি, তারাও আইছে, এখন স্পটে আছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে। তারে কি খুন করা হয়েছে নাকি? প্রাথমিকভাবে এরকমই মনে হচ্ছে, এটা খুনের ঘটনা। अभी जस्ट पता चला है, हम लोग देख रहे हैं, हमने फॉरेंसिक टीम भी मंगा लिया, डॉग स्क्वाड भी मंगा लिया और एफएसएल टीम अपना काम कर रही है। हम लोग जल्दी ट्राई करेंगे इसके पीछे कौन है वो पता। ठीक। तो कितना spot sir body में मिला है? वो फॉरेंसिक टीम अभी देख के पोस्टमार्टम के बाद पता चलेगा। सामने ऊपर ऊपर तो पैर पे और सर पे थोड़ा सा स्पॉट दिख रहा है, मारने का निशान दिख रहा है। वो कितना है वो फॉरेंसिक टीम और पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन के बाद पता चलेगा। Patimungno twiwi tabuksak jora kebono romani koktwma kwrwi. Phiyaba mangkwthwini mangpili tei nokhlao bono bui bwtharma mukur nugwi abole srai srai sijakha, buino bwtharjakha bono hinwi. Horni koitao patikha o patimung, postmortem report phaimani yagulono teibo srai srai koktwma ongkhorwi phainai hinwi uansugo police. আয়ো, তারা পিছনে আয়ো। একটু আয়ো, তাই নাকি না? Jirania ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang. Tangsal phungo Notun Bazar ni Jorjoria Garo Para amchaio achomsa nokni kwmawi thangkha bisitam umorni khoroksa Tiprasa chwrai bwsa, mung Obinash Marak. Patimungni yagulo Notun Bazar thanao khlaijakha missing diary. Muisle kana bai se khogwi twlangjakhwna hinwi Notun Bazar amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. না। পাইছো না? না। Musle kana bai se khogwi tlangjak khna hinwi Notun Bazar Jorjoria Garupara amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. Patimungni yagulo nukhungo thangwi nukhungni borokrok bai kok salaikha Notun Bazar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. ADC habango rang puisa kese kerengni khlaijakmani kok silchamung tisawi phainai 19 October salmario ADC ni 44 sub-zonal o charge sheet yapharnai Jonojati Morcha. ADC habango achukmani yagulo jumla baji khlaiwi tongo Tipra Motha. Kokti salo hakotor BJP ni Jonojati Morcha ni achukphang MP Samir Uran bai khlaijak kokthum pandao kok sanani thangwi abo haino kok silchamung tisakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarini in-charge yakchu chongjakmani yagulo kokti salo hasteo phaiwi sokpaikha hakotor BJP ni Jonojati Morcha ni achukphang MP Samir Uran. Hasteo phaiwi sokpaikheno hasteni BJP Jonojati Morcha ni ojamarok bai kokcha pandao achukha MP Samir Uran. Bwskangni Bidhan Sabha chongbarini bagwi tabukni simino habao ongkhornani nangnai hinwi haste BJP ni joto ojamarokno dagimung rikha MP Samir Uran. Aboni yagulo kokti sal horo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi hakotorni jonojati lukurokni hamkraini bagwi dalbidal beremni lukuham samung khlaiwi tongo BJP haphang hinwi sakha MP Samir Uran. Abo haikheno booth level ni simi joto pristha pramukh ojamarok Bidhan Sabha chongbarini samungo yak rwnani bagwi saklaimung rikha hakotor BJP ni Jonojati Morcha ni achukphang MP Samir Uran. कि भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता पूर्ण मनोयोग के साथ काम करते हुए संगठन के विस्तार के कार्यों में लगते हैं। इसलिए अभी जो यह प्रदेश चुनावी प्रदेश है, आगामी फरवरी के आसपास जो हमारा चुनाव इस प्रदेश में विधानसभा का होने वाला है, तो हम election oriented programme करेंगे। हम कैसे हमारे जो है कार्यकर्ताओं को, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ जो भारतीय जनता पार्टी के जो बूथ की संरचना, वहां पन्ना प्रमुख तक की जो संरचना की गई है, उसमें इंटीग्रेटेड होकर के हम कैसे हम अपने कार्यकर्ताओं को वहां काम में लगा सकते हैं, इन सारे बातों की हम योजना रचना करने वाले हैं। और निश्चित रूप से मैं आप संवाददाता वार्ता में हम कह सकता हूं कि हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री और आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी जिस प्रकार से जो संगठन के कार्यकर्ताओं को पूरे सक्रियता के समाज के सेवा के लिए जो लगाया है, पेंडेमिक our में भी हमारे एक एक कार्यकर्ता सेवा के कार्य में लगे थे, यानी सेवा ही संगठन है, इस रूप में काम हुआ था। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जिस प्रकार से जनजातियों के लिए विकास की नई नई योजनाओं को सृजित करके इम्प्लीमेंट करने का काम किया है, चाहे एकलव्य model residential school हो उनके पढ़ाई लिखाई के लिए, चाहे हमारा ट्राइफेड के माध्यम से हमारा जो है non timber forest produce कैसे वैल्यू एडिशन के साथ में आगे बढ़े और उसका आमदनी हो सकता है, हमारा जो वन धन केंद्र के माध्यम से कैसे सेल्फ हेल्प के हमारे ट्राइबल बहनें हैं, वो कई प्रकार के छोटे छोटे कार्य को आगे बढ़ाते हुए जा सकते हैं इस दिशा में। और तो और मैं कह सकता हूं कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने ट्राइबल विलेजेस का डेवलपमेंट के लिए प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम विकास योजना के माध्यम से हमारा tribal villages, tribal area कैसे डेवलप हो, इसलिए कन्वर्जन स्कीम के अंतर्गत इंटीग्रेटेड प्रोग्राम करके वहां पर सारी योजनाएं गांव में जनजाति के अंदर में वो इम्प्लीमेंट हो, इस बात को कैसे इस प्रदेश के साथ मिलकर के उस गांव में इम्प्लीमेंट हो सकता है, ऐसे बातों की भी जानकारी हम लोग देंगे। Yang tei khaksa phaising kokthum pandao kok sanani thangwi hasteni Tiprasa hamkrai montri Rampodo Jamatia koksil chamung tisaka. ADC haphango achukmani yagulo jumla baji khlaiwi tongo Tipra Motha. Aboni bagwi ADC haphango rang puisa kese kerengni khlaijakmani koksil chamung tisawi phainai 19 October salmario ADC ni kaibrwi chibrwi sub zonal o charge sheet yapharnai Jonojati Morcha hinwi. তো আমাদের যে আগামী 19 তারিখ 11টার সময় 46টা সাব জোনাল যে এডিসি আন্ডারে আছে, ওইখানে আমাদের জনজাতি মোর্চা ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ থেকে একটা চার্জশিট দাখিল করা হতে যাচ্ছে। তো আপনারা নিশ্চয়ই শুনবেন এবং অবশ্যই আপনারা ওখানে যাবেন। বিভিন্ন জায়গায় আপনাদের মাধ্যমে জনতার কাছে আমরা নিয়ে যেতে চাই এবং বড় মাত্রায় ওই দিন বিভিন্ন জোনালে আমাদের জনজাতি ভাই বোনরা সম্মিলিত থাকবে। বিশেষ করে এডিসিতে নির্বাচন হওয়ার পর এডিসির যারা এখন কার্যকর্তাদের আছে তিপ্রা মথা নামে, ওরা আগে যা জনতাকে কথা দিয়েছিল, একটা জুমলাবাজি করে দেওয়া হয়েছিল, ওইটা করে করতে না পারায় এখন জায়গায় জায়গায় একটা অভিনয় চলছে। কাজের কাজ তো কিছু হচ্ছেই না। তো জনজাতি জনজাতির মধ্যে মার দাঙ্গা, কার এবং বিভিন্ন রকম ধন সম্পত্তি বিরোধীদের ক্ষতি করা, ইদানিংকালে আপনারা দেখেছেন। ওইটা পাবলিককে জাগ্রত করতে হয়, তো তার জন্য আমরা আগামী 19শে অক্টোবর 46টা এলাকাতে, অর্থাৎ বিশেষ করে জোনাল, সাব জোনালে তাদেরকে চার্জশিট দেব। আর বিশেষ করে ওইখানে ইস্যুগুলি তিন চারটা ইস্যু থাকবে ইম্পর্টেন্ট, যেগুলি বিশেষ করে ওরা ইদানিংকালে চাকরি টাকরি নিয়েছিলেন, কিন্তু দেখা গেছে একটা সম্প্রদায়কে ভর্তির ক্ষেত্রেও একটা সম্প্রদায়কে ওরা প্রাধান্য দিচ্ছে। পত্র পত্রিকাতে বেরিয়েছে, অনেক জায়গায় এটা প্রতিবাদ হয়েছে। তেমনি দেখা গেছে যে chief accountant general এবং রাজ্যপালের পক্ষ থেকেও যা যা আগে টাকা দেওয়া হয়েছিল, এগুলি ইউটিলাইজেশন সার্টিফিকেট দেওয়ার জন্য বলা হয়েছিল, কিন্তু এগুলি দেয়নি। কিন্তু জায়গায় জায়গায় কেন্দ্রে কেন্দ্রে ঘুরে বেড়াচ্ছে যে রাজ্য সরকার টাকা দিচ্ছে না। তো এগুলি আমরা প্রমাণস্বরূপ দেওয়ার জন্যই আগামী 19 তারিখের যে চার্জশিট, তেমনি অনেক বিষয় আছে যে স্বজন পোষণ নীতি, দেখা গেছে যে কয়েক লক্ষ টাকা করে তারা সিকিউরিটি, ওরা ওইখানে বসার পরই, এডিসিতে দায়িত্ব নেওয়ার পরই সিকিউরিটি থাকার জন্য ঘর, দুই একজনের দেখা গেছে যে অথরিটি পিলার দিয়ে তিনতলা বিল্ডিং ফাউন্ডেশন দিয়ে উঠিয়েছে, যখন পাবলিক জিজ্ঞেস করেছে তখন বলছে যে সিকিউরিটির ঘর। এইগুলি জনতাকে সুবিধাভোগী যারা পাওয়া দরকার তাদেরকে না দিয়ে এগুলি করেছে। এবং দেখা গেছে কোভিডের সময় রাজ্যপাল শাসনে যখন ছিল, তখন বিপ্লব দেবের নেতৃত্বে 89 কোটি টাকা পাঠানোর পর বিভিন্ন জায়গায় রাস্তার জন্য work order issue করা হয়েছে, অথচ আধা আধা করে বাকিগুলি সব পুরা ওই ওয়ার্ক অর্ডার থাকা সত্ত্বেও কাজ করে নাই, টাকাগুলি উঠিয়ে নিয়ে এসেছে। এরকম বহুত আমাদের এখানে প্রমাণ আছে, এগুলি আগামী চার্জশিটে আপনারা পাবেন। তো কাজেই আপনার মাধ্যমে এটাই বলবো যে আপনারা পাবলিকের কাছে সঠিক যে জানকারি উঠাবেন এবং গণতন্ত্রের যে পিলারের মধ্যে সফট একটা পিলার যে আমাদের যে প্রচার মিডিয়া, এটা আপনারা জনহিতে কাজ করবেন, এই আহ্বান রেখে সমাপ্ত করছি। নমস্কার। Kokthum pandao hakotor BJP ni Jonojati Morcha ni achukphang MP Samir Uran, hasteni Tiprasa hamkrai montri Rampodo Jamatia no karwi bo manjakha. BJP Jonojati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma tei tangphang David Debbarma akosong. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum Chini Khorang. Bisini chiba haphango tongmani jorao naslemungni politics simi khlaiwi thangsio yaksi bodol CPIM. Aboni bagwi haste gwnangwi Sahid Bedi simi swnamwi kwlangkha borok. Koktisalo Khowai Town Hall nogo luajijak Hangkor Beremni Executive Conference pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. BJP ni haste achukphang wngmani yagulo abono puila koktisalo Khowai hangkor beraimungo thangkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Aboni slai swkang chasalo Dolai hangkorni joto BJP ojamarokno twiwi Ambassa Circuit House o khlaijakmani Executive Conference panda. Dolai hangkorni kokcha panda paimani yagulo koktisal phungo 29 Krishnapur Bidhan Sabhani BJP tangnogo sokpaikha BJP achukphang. Aro bono lamjak sogwi naharkha Teliamura amchaini MLA Kalyani Roy, Koilanpur amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary, bodolni ojama Amit Rakshit tei Khowai hangkorni sobhadhipoti Joydev Debbarma kosong. Aro bodolni adongrok bai malaiwi kok salaikha Rajiv Bhattacharjee. জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। আমাদের প্রিয় নেতা রাজীব ভট্টাচার্য, তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। রাজীব ভট্টাচার্য, তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভট্টাচার্য, welcome. Welcome, welcome. Rajib Bhattacharya, welcome. Welcome, welcome. Aboni yagulo bike rally khlaiwi BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no Khowai town no twlangwi thangkha BJP ni adongrok. Aro Khowai town hall nogo hangkorni joto BJP ojamarokno twiwi khlaijakha executive conference panda. Executive conference panda BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no karwibo manjakha MLA Pinaki Das, MLA Kalyani Roy, saltangba bai hasteni BJP mohamontri Phanindra Nath Sharma, Khowai hangkorni BJP probari Amit Rakshit, BJP ni haste tangphang Tapas Majumdar tei BJP ni Vice President Patal Kanya Jamatia kosong. Conference pandao kok sanani thangwi haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee sakha, bisi 25 haphango tongmani jorao naslemungni politics simi khlaiwi thangsio yaksi bodol CPIM. Aboni bagwi haste gwnangwi Sahid Bedi simi swnamwi kwlangkha borok hinwi. আজকে সিপিএম কোথায়? আসার সময় দেখছিলাম সিপিএম এর পার্টি অফিসের সামনে ফ্ল্যাগ পোস্ট, মানে কিছু পুলিশ টুলিশ একদম আর্ম ফোর্স নিয়ে দাঁড়িয়ে আছে। অমিত বাবুকে জিজ্ঞেস করলাম, "এখানে এত ফোর্স কেন?" কারণ ভারতীয় জনতা পার্টিতে তো সন্ত্রাসে বিশ্বাস করে না। ভারতীয় জনতা পার্টির বাইক মিছিল যাবে, তো বললো, "না দাদা, এখানে সিপিএম এর পার্টি অফিসটা রং করানো হচ্ছে, তাই পুলিশ দেওয়া হয়েছে।" কি দুর্ভাগ্য চিন্তা করুন, 25টা বছর যেই কমিউনিস্টরা এই রাজ্যের বুকে রাজত্ব করেছে, তাদের পার্টি অফিস রং করবে, তাদেরকে পুলিশ প্রোটেকশন দিতে হবে। তারা কি গুণের কাজ করেছে এরকম? আমরা ভুলে যাইনি, এই খোয়াইবাসী। পলিটিক্যাল মার্ডার, রাজনৈতিক হিংসা কোনো বিরোধী দল এই খোয়াইতে করতে পারবে না। আমরা ভুলে গেছি সেই দিনগুলি। কোনো বিরোধী দল করতে পারবে না। কমিউনিস্টের বিরুদ্ধে আওয়াজ তুললে তাকে হত্যা করা হবে, নতুবা তাকে এই খোয়াই ছাড়া করা হবে। সারা রাজ্যে দেখেছি, 25টা বছর এই রাজ্যের বুকে বিভিন্ন জায়গায় একটাই কাজ করেছে কমিউনিস্টরা, সেটা হলো শহীদ বেদি নির্মাণ করেছে। আস্তে আস্তে খোয়াই, অমিতদা বলছিলেন যে আমার সামনে, গাড়ির সামনে একটা লোক বাইক চালাচ্ছিল, যে তার সিপিএম করার অপরাধে তার আঙ্গুলগুলি কেটে দিয়েছিল। এই ছিল ত্রিপুরা রাজ্যের সিপিএম। আমরা ভুলে গেছি এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ। ওই আজকে ভালো কাজ করার ফল, আজকে ওই খোয়াই সিপিএম পার্টি অফিসে রং করানো হচ্ছে, তাও কি পুলিশ নিরাপত্তার সহযোগিতা নিয়ে। কি দুর্ভাগ্য চিন্তা করে দেখুন বন্ধু। A salni seminar pandao dal bidal bodol yakarwi 39 family ni 130 voters romkha BJP bodolni bana. Borokni yago bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. আজকে খোয়াই বিধানসভা 39 পরিবারের 130 জন ভোটার ভারতের মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি দল ত্যাগ। Khowaini simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়ন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 14 থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 27% ছাড় সোনার গয়নার মেকিং চার্জের ওপরে, 100% ছাড় হীরের গয়নার মেকিং চার্জের ওপরে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে প্রতিদিন তিনটি স্বর্ণমুদ্রা, mega draw, desire ও দুটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 14 অক্টোবর শুক্রবার থেকে 24শে অক্টোবর সোমবার পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kobor koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tipra Motha Tiprasarokni khorang wngwi bachai manya twi khe village committee ni chongbari khlainani muchungjakya haste haphang. Phiyaba abo hai khe Tipra Mothani khorangno muthubwi tonwi man glak haphang. Tiprasarokni manthaini bagwi choba khlaiwi thangnai Tipra Motha. Koktisal sanja jorao Chandra Moholo kaisa kokthum panda ringwi abo hai hinwino sejamani kok saka Tipra Mothani ojamarok. Tangsal phungo Khowaini Hatkata hatio kirimasingcha kaisa hor nangmani patimung. Khamwi thapla chakha khungba phalnok tei khungnwi tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha khungni fire engine. Koktisal horo samung sitra tangnairokni yago buwi bwtharjakha bisi 55 umorni khoroksa borok. Bini mung Konoilal Saha. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Patimung thaio tubujakha dog squad tei forensic team. Patimung Jirania thanani SN Colony amchaio. Tangsal phungo Notun Bazarni Jorjoria Garupara amchaio achomsa nokni kwmawi thangkha bisi 3 umorni khoroksa Tiprasa chwrai bwsa, mung Obinash Marak. Patimungni yagulo Notun Bazar thanao khlaijakha missing diary. Muisle kana bai se khogwi tlangjak khna hinwi Notun Bazar amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. ADC habango rang puisa kese kerengni khlaijakmani kok silchamung tisawi phainai 19 October salmario ADC ni 44 sub zonal o charge sheet yapharnai Jonojati Morcha. ADC habango achukmani yagulo jumla baji khlaiwi tongo Tipra Motha. Koktisalo hakotor BJP ni Jonojati Morcha ni achukphang MP Samir Uran bai khlaijak kokthum pandao kok sanani thangwi abo haino kok silchamung tisakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia. Bisini 15 habango tongmani jorao naslemungni politics simi khlaiwi thangsio yaksi bodol CPIM. Aboni bagwi haste gwnangwi Sahid Bedi simi swnamwi klangkha borok. Koktisalo Khowai Town Hall nogo luajijak Hangkor Beremni Executive Conference pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisal horo Koilasohorni Rangoti Hati amchaio Congress tei BJP ni adongrokni bisingo choprop laimani patimungo tungphlajak Irani thana amchai. Congress bodolni adongrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha BJP ni khoroktham adong. Swbai sukrup khlaijak Rangoti Hatini Congress Party office. Koktisal horo Koilasohorni Rangoti Hati amchaio Congress tei BJP ni adongrokni bisingo choprop laimani patimungo sago dukhu mankha BJP ni khoroktham adong. Swbai sukrup khlaijak Rangoti Hatini Congress Party office. Patimungno twi koktisal hor hopungno tungphlajak Irani thana amchai. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Irani thanani OC Jahangir Hussainni twidulmung bai police tei TSR bahini. Abo haikheno Congress tei BJP ni adongrokni bisingo choprop laimani koktwma mankheno Rangoti amchaio thangwi sogwikha Koilasohor bwkhasteni SDPO Dhrubo Nath tei SDM Pradip Sarkar. Patimungno twiwi BJP ni adongrokni phaising yaksi surkha Congress bodolni adongrok. ঘটনা হইছে, আমরা দুই তিনজন আমরা বওয়াত আছলাম। বওয়ার পরে তারা হঠাৎ করে বাইক দিয়া আইছে আমার সামনে। আইয়া ঘরর ঢুকিয়া এখানে ভাঙচুর করিয়া মদ খায়, গন্ধ করের, মদর গন্ধ করের, ভাঙচুর করিয়া পেট্রোল ফেট্রোল ঢালিয়া এই দেখুন অবস্থা, কিতা করছে। ওই মোতাসির আর ওই যে মিঠু, পুলক দত্ত আর মানিক। তিনজনে আইয়া এই জিনিসগুলারে ভাঙে যখন, পরে যখন আমরা কংগ্রেসি যারা আইছে সবরে খবর দিছি আওয়ার লাগি। আওয়ার পরে তারা ও ওখান দৌড়িয়া বাইক সাইক ফালাইয়া থুইয়া তারা ভাগছে। এই অবস্থা দেখুন। বাইক ওই জায়গা ফালাই আছে, ও গ্লাস ও ভাঙছইন, এরপরে ওই যে টেবিল ভাঙছইন, টিভিতে ভাঙছইন, ভাঙিয়া এই সমস্ত জিনিস আমরা কত ক্ষয়ক্ষতি করছইন তারা। এই অবস্থা দেখুন আপনি। সন্ত্রাসীর যে, মানে, যে সন্ত্রাসী, তার প্রমাণ বেইমান। কারণ হইছে এই যে বাজারে এত লোক, তিনজন লোক কি কংগ্রেসের শত শত মানুষের সামনে গিয়ে তাদের অফিস ভাঙতে পারে? এটা মিথ্যা অভিযোগ, মিথ্যা কথাবার্তা। তিনজন মানুষে গিয়া তারার কংগ্রেসর অফিসটা কি ভাঙতে পারে? ভাঙতে পারে? তারা মানুষে পঞ্চায়েতর এখানে বহাত। বেইমানেরা। তারা যে 88 থেকে সিপিএম যে তাদের বলতো যে জুটের রাজত্ব, সন্ত্রাসের রাজত্ব, তার প্রমাণ ওরা যে এই কৈলাসহর এই রাঙ্গাউড়িতে আজকে যে ঘটনা ঘটেছে, সেই 88-র যে উদাহরণ, মানুষ তাদেরকে যে 5 বছর পরে যে লাথি মারেছে, আগামী দিনেও সেই অবস্থা তাদের হবে। Paithago Koilasohor Fire Service ni adongrokni chaitokmung bai sago dukhu manairokno rohorjakha Unakoti Hangkor Sakam nogo. এই যে টিভি ভাঙছে, এই সমস্ত জিনিস করছে। Bureau Report, Chini Khorang. Chaya lama tei border ni bera sisigwi Tripura hasteo haphaiwi BSF jawanrokni yago manjakha Bangladesh ni khoroknwi siklarok. Borokni mung Topon Chandra Sarkar tei Antar Chandra Sarkar. Phiyaba passport tongmani bagwi Topon Chandra Sarkarno phiyogwi rikha Madhupur thanani police. Osa mwtai jorani simi Topon Chandra Sarkar mungwi Bangladesh hani o sikla Tripura hasteo phaimani koktwma. Aboni yagulo haino hai bini tei khoroksa bayapno phone khlaiwi ringhormani yagulo Antar Chandra Sarkar mungwi tei khoroksa sikla border ni bera sisigwi Tripura hasteo haphaimani kok. Hasteo phaimani yagulo yang uyang beraimani yagulo chasal horo chuwak nwnglaimani jorao borokno romkha BSF ni jawanrok. Aboni yagulo borokno Madhupur thanani police ni thani yapharwi rimani koktwma. তো আজকে সকালে BSF BOP Kamaleswar থেকে দুজন বাংলাদেশি নাগরিককে তারা ডিটেইন করে আমাদের কাছে হ্যান্ড ওভার করে। একজন হচ্ছে অন্তরচন্দ্র সরকার আর একজন তপনচন্দ্র সরকার। বাড়ি বাংলাদেশ বাঞ্ছারামপুর। সঙ্গে কিছু অবজেকশনেবল আইটেম পাওয়া গেছে। দুজন থেকে একজন তপনচন্দ্র সরকার, যে এই ছেলেটার দেখা গেল যে ভ্যালিড পাসপোর্ট আছে এবং সঙ্গে ভিসাও আছে। হ্যাঁ, তো যার কারণে না আমরা ভ্যালিডিটি দেখে তাকে আমরা রিলিজ করবো। আর অন্তরচন্দ্র সরকার, এই ছেলেটার কাছে কোনো ভ্যালিড ডকুমেন্টস নেই, সুতরাং আমরা আইপিপি অ্যাক্টে তাকে আমাদের কোর্টে সোপর্দ করবো। কি করে স্যার, এই বাংলাদেশ থেকে এবার উঠলো? ওদের তো যতটুকু ইন্টারোগেশন ওরা বলছিল, পুজোর সময় পুজো দেখতে এসছে। ক্রস করে, বর্ডার ক্রস করে এসছে। আর আজকে ইন্টেনশন ছিল ফিরে যাবো। ম্যাজিস্ট্রেট। Chasal horo Kumarghat petrol pump bwskango lahar patimungo kwlaiwi thwikha bisi 34 umorni khoroksa borok, mung Somir Bhumik. Phiyaba Somir Bhumik lahar patimungo kwlaiwi thwimaya, abo bui bai bwtharjakmani patimung se hinwi kok silchamung tisakha bini bibi. Haino hai chasal horo Kumarghat petrol pump bwskango lahar patimungo kwlaimani Somir Bhumik mungwi bisi 34 umorni khoroksa borok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha bini nukhungni borok. Patimung yagulo twlangjagwi thangjakha bono Kumarghat sakam nogo. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakam nogo. Phiyaba paithago kokti salo GB sakam nogo thwikha Somir Bhumik. Phiyaba Somir Bhumik lahar patimungo kwlaiwi thwimaya, abo bui bai bwtharjakmani patimung se hinwi kok silchamung tisakha bini bibi. Samung paiwi rang lakh kaisa twiwi nogo kiphilwi tongmani Somir Bhumik. Rangni bagwino bono bwtharkha samung sitra tangnairok hinwi bo kok silchamung tisakha bo. এমন ভাবে বলতে, এখানে এসে তো বড়দাকে আমি হাসপাতালে দেখেছি। জিবিতে আনার পরে তো পুরো সম্পূর্ণই দেখেছি। আমি কৈলাসহরে মানে দেখার সুযোগ পাইনি, অ্যাম্বুলেন্সে ঢুকিয়ে নিচ্ছিল। তো এখানে এসে জিবি ডাক্তাররা যখন ওনাকে, বড়দাকে ওয়াশ করলো এবং সেলাই করলো, তখন দেখতে পেলাম এটা গর্তর মতো হয়েছে। তো বাইক অ্যাক্সিডেন্টগুলো তো গর্তর মতো হওয়ার কথা নয়। কোন জায়গাতে মানে আঘাতের চিহ্নটা? মাথার মধ্যে, ঠিক এই জায়গাতে হয়েছে। এবং আমি দেখে দেখছি সারা শরীরে একটা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হলে মানে এই যে হাত পা গুলা ঘা হবেই, কিন্তু আমার বড়দার শরীরে হাতে এবং পায়ে কোনো ঘা নেই, সেটা আমার প্রশ্ন। আমিও স্কুটি অ্যাক্সিডেন্ট করেছি, এই যে দেখুন, এখন অবধি দাগগুলা আমার হাতে আছে, বাট আমার বড়দার শরীরে কোনো ধরনের কোনো স্পট নেই। ওনার সঙ্গে কি কোনো টাকা পয়সা ছিল? হ্যাঁ, ছিল। কত টাকা ছিল? কত? প্রায় লাখ খানেক হবে, লাখ টাকাগুলি কি পাওয়া গেছে? না, টাকাগুলি এখনো আমরা তো খোঁজ করিনি, কারণ বড়দাকে নিয়ে আমরা ব্যস্ত আছি। কি মনে হয়, মানে টাকার জন্য কি এই ধরনের ঘটনা হতে পারে? হতেও পারে। 2023 Bidhan Sabha chongbari no bwskango tonwi koktisalo Ompi amchaio CPIM, IPFT tei BJP bodol yakarwi 43 family ni 102 voters romkha Tipra Mothani bana. Ompi hatio luajijak bodol swlaimani pandao bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi tei EM Komol Koloi akosong. Bwskangni salo Ompi amchaini teibo lukurok Tipra Mothani bana romnai hinwi khatungjakmani kok sakha amchaini MDC Sodagar Koloi. Long live! Long live, long live! Tipra dopha long live! Long live, long live! Dati dati chwng Greater Tipraland nalainai! Nalainai, nalainai! Joto miliwi chwng dati dati Greater Tipraland chwng nalainai! Nalainai, nalainai! Jotto press media chwng bai kwrwng tongnaino paiphlai hambai, chobani chibai khulumung yapharo. Chwng tini Ompi bazaro, Ompi hatio chwng kaisa joining program songchakha. O pandao chini Honorable Chief Executive Member, chini TTAADC haphangni bo phai sokphaikha. Logeo tongo chini Honorable Executive Member, EM Health and ARDD ni chini borom gwnang Da Komol Koloi. Tai o jaga chini onyanno chini netritwo ri tongnairok Tipra Mothani borok bo haino jotono uposthit tongbaio. Tini chini oro o joining program ni bisingtwi 102 voter, 43 poribarni 102 voter Shankar Koloini netritwe CPIM yakarwi kisu borok tongo BJP ni, BJP yakarwi kisu borok tongo IPFT ni, IPFT yakarwi 102 voter total tini chini Tipra Motha bai borok joining khlaikha. Kaje chwng borokno kha bai khu bai lamsokha, kha bai khu bai no chwng yachagwi nakha, chwng oro jara tongnairok jotono borokno chwng pal kheno kha bai khu bai yachagwi nakha. Hambai, khulumkha. Hai khe obo hai, tabuk hai, Tiprasarokni bisingo bo kwbangma party khainairok tongo, dal bidal party khainai, kwchak, kuphur, kosom. Obo hai rok le bo bai khe kok kwcharnani muchung thansa. Chwng sana muchugo, chini naharmung kha thansa, Tripura o je tongnai, jug jug je jug jug dore o hao tongnai, borokno Tiprasa. Baksa baksa Tiprasa no o shobdo no wrong definition rwui borokno hoirani khlai tongo. Jemon Tripura o je tongnai rok chwng bono Tiprasa hinma haino, onyanno rajyo rogo chwng nugui tongo, oko nini Mizoram o je tongnai khe Mizo hinjago, nini Assam o je tongnai khe Assamese hinjago, Tripura ni basi Tiprasa. O shobdo omo Bangali ni uporo bo wngwi mano, obo Koloi rokni uporo bo wngwi mano, obo Jamatia ni uporo bo wngwi mano, emon kunu kok kwrwi je omo Debbarma swinaino Tiprasa. Kaje chini je dopha rokno chwng koina muchungo, chini je oro chini Tripura o je sadharon borok jara tongnai rok, jara hoirani wng tongnai rok, borokno chwng koinai chini naharmung thansa. Thansa wngkha khe chini somajno chwng bwskango kaham khlai tisai manai, chini amchairokno chwng development khai manai. Boni bagwi thansano kaisa upai je chini hano chwngsacha naithothok khlaina bagwi. Boni bagwi chwng kwcharna muchugo, jotono bwskangni salo pal khe chwng bai baksa phaidi. Bubagra tongsak chini Tripurani je jonogon tongnai, bo kaham kwrwng tongnai, kwthang tongnai, chwngsacha wngnai. Hambai. Bubagra! Bubagra! Tipra Motha! Tipra Dopha! Tiprasa! Tiprasa! Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyaui naiwi tongdi chini khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588. গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। মানুষের অধিকার ঘরে ঘরে আবার। আসছে সুখের দিন, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। প্রতি ব্লকে পঞ্চায়েতে গ্রাম পাহাড়ের উন্নয়ন। হবে প্রতি ঘরে সুশাসন।